Vi meni ljudi bukvalno, ja ne pratim baš toliko ni Ratko Slavin live-ove, bukvalno skoro, ono, gledam nekad, razumete, uđem nekad u Ratko Slavin live, ali ne pratim sad sve. I juče, brate, ja Blaine i ljudi mi šalju na Instagram, mislim svakan čas, hvala puno od srca svima što mi šaljete, ljudi mi šalju, svi mi Ratkoslava te vara ovo, ono, reko, šta sad, brate, može biti? Ja ulazim i šaljete mi da je live-ovala sa Mihajlom ovim, kako se preziva vojaš? Mihajlo, ne znaš da ne znam, brate, Mihajlo Lalić, kako se preziva vojaš? Sa vojažem je snimala live, ja ne mogu da verujem, brate, šta radi ona mala, brate? Znači, prvo Goldenita zaljubila ću Goldenita, pa sad sam imao sa vojažom. Koji kurac, brate, daj mi malo čivasa. Ljudi, malo šala na stranu, like the stream, ajmo, braćo! Idemo 6000 lajkom, brzinski da prebacimo.